nagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Sabado po ngunyan, sa 11 sa bulan ka na Enero 2025. Ini ang Bareta alas 12 asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Enot sa headlines sa tuyang darakulang mga bareta sa lado lokal. Importansya kang pagpabakuna sa mga aki. Tinawanin doon kan sarong consultant for pediatrics and newborn medicine. DSWD Bicol may patanid sa publiko manungod sa mga naglalakop na salang informasyon. PPCRB asin NAMFREL padagos ang preparasyon sa eleksyon sa Mayo. Drug den sa Ligao City, narumpag kan PIDEA, drug maintainer asin tulong bisita digdi arestado. Sa lado nasyonal, pagbisita ka mga Chinese tourists sa Pilipinas na bawasan kan 2024 sigon sa Department of Tourism. Resolusyon na pugulan ang implementasyon kan pag-itaas kan SSS contribution isinumitir sa Kamara de Representantes. Baguswag ka nasyon dahilan sa tamang polisiya na pigpapautob kan Administrasyong Marcos sigon kay House Speaker Romualdez. University of the Philippines Open University nag-ofrecer nin libreng online course ngunya na 2025. Sa ibang nasyon, US President-elect Donald Trump nakaligtas na mapreso sa kasong hush money. Baretang Sports, Magnolia Hotshots, pinamarangkal ang Terra Firma Jeep sa nagpapadagos na PBA Commissioner's Cup. Yan ang headlines kunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Dapat na mabakunahan ang mga agi para mapugulan ang tsansa na magkaigwanin helang. Inang tinaawanin doon ni Dr. Leslie Ann Moises, Consultant for Pediatrics and Newborn Medicine sa programang Radyo Klinika kan DCGB kasubagong aga kung saan sayang pigpaliwanag na ang mga bakuna ang makakatabang para mapugulan ang mga abo, sipon, meningitis, tuberculosis, asin iba pa. Sinabi ni Moises na dapat na atab na edad, mapapakusog na ang immune system nila kung kaya dapat nasusunod ang schedule sa kan pagpabakuna asin makumpleto ini. Ibig daw ng ehemplo niya na ang sarong umboy na may edad 6 na 6 na simana o sarong bulan may kabanga dapat na nagkupo ng mabakunahan ng BCG at mga aki. Sigong kay Moises na ang mga bakuna available asin libreng ipigtatao sa mga barangay health centers, municipal asin city health offices, kasabay pa ang mga nasa pribadong klinika. Dugang pa ni Moises na ang pagpapabakuna sa mga aki kontra sa mandainlay na helang ang saro sa mga prioridad na ipigubusol kan Department of Health o DOH para masiguro ang kaligtasan kan mga aki. Nagpatanid ang Department of Social Welfare and Development Bicol sa publiko kontra sa mga salang informasyon na naglalakop online. Sa Facebook post kan ahensya tinaawan doon kay ni ang importansya kan pagiging kritikal lalo na sa panahon na dakol na mga informasyon ang naglalakop sa social media. Abiso kan DSWD Bicol na dai basta magtubod sa mga nababasa o nahihiling hali sa bako mga lehitimo asin mapagkakatiwalaan na account. Katakod ka ini pigrekomendar ninda sa mga Bicolano na bisitahon an sa indang mga official account na DSWD Field Office 5 Bicol para sa mga totoo asin tamang informasyon asin anunsyo. Mientras tanto, nagandaan na ngunyan ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB as in National Citizens Movement for Free Election o NAMFREL para sa papaharaning eleksyon sa Mayo 2025. Sigong kay PPCRB Albay Focal Person, Mr. John Bautista, nasa 5,000 na mga volunteers ang target nindang matipon para magtabang sa pagbantay sa kondukta kan eleksyon sa Mayo 12. Sinabi ni Bautista na nakatalaan na iaktibar ninda giraray ang mga miyembros kan PPCRB
IPCRV sa malainlain na parokya sa bilog na diocese. Sa ngunyan, padagos ang saindang imbitasyon sa mga albayano na gustong maging parte kan grupo, pwede sindang magpalista sa saindang mga parokya. Kaibanan sa mga requirements kan mga ma-volunteer, dapat sinda nasa legal na edad asing wala ning kapamilya na kandidato sa nasabing eleksyon. Narumpag ang sarong drug den na sinadakop ang 4 na persona sa ikinasang buy-bust operation kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay. Kasuhapon sa Zone 5, Barangay Tuburan, Ligao City, Albay. Sa informasyon na itinaon ni Albay Provincial Officer, Intelligence Officer 3, Noe Brigel, kaibahan sa mga nadakop ang drug den maintainers na si Ken, 25 anyos, kaibahan ang mga bisita na Sindayeng, 44 anyos, parehong residente kan Barangay Tuburan, si alias Joel, 42 anyos, kan Barangay Santa Cruz, asin ang grade 12 student na si alias Freddy kan Barangay Bunga, Ligao City. Nakuha sa indang posisyon ang poko mas o menos 12 gramo nin pigtutubunan o pinagtutubudan na shabu na may 81,600 pesos na street value, mga drug paraphernalia asin personal na gamit. Sigon kay Brigel, ana sabing mga persona ang nahahampang sa kasong pagbayolar sa sections 5, 6, 7, 11, 12, asin 15, Article 2 kan Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Katuwang kan PDEA Albay sa operasyon ang mga personahes hali sa PDEA Masbate City Office asin Ligao City Police Station. Na ito na over na kasuhapon kan Department of Health o DOH Bicol Center for Health Development ang mga health logistics sa mga probinsya sa riyon apektado kan shearline. Sigun sa DOH Bicol CHD, mismong si Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz ang nangyayot sa aktibidad kung saan ipigtao sa Provincial Health Office Canalbay asin Sorsogon ang 300 na water containers, 50 balde nin hygiene kits hali sa United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF. 1,000 na capsules nin doxycycline asin sarong kahon nin aquatabs hali sa World Health Organization o WHO. Bago pa kini, nagtauman ang ahensya sa City Health Office obligas pinin 200 na pidaso nin water containers, 25 balde nin hygiene kits, 1,000 na capsules nin doxycycline asin sarong kahon nin aquatabs. Poon pa kan Enero 8, initaas na kan DOH Bicol CHD ang Code White Alert status para maging handa ang gabos na mga health professionals para sa pagresponde sa mga medical emergencies sa riyon. Naging matrayumpo ang duwang batch kan One Health Surveillance Rabies Control Workshop na pinanganutan kan Gobyerno Provincial kan Albay poon kan Enero 8. Sigun kay Dr. Pancho Melia, pamayo kan Albay Veterinary Office. Naging katuwang ninda sa aktibidad ang Surveillance Integrating Phylogenetics and Epidemiology for Elimination of Disease Evaluation of Rabies Control in the Philippines, Albay Provincial Health Office, Department of Health asin Field Epidemiology Training Program Alumni Founded Incorporated. Sa nasabing aktibidad, tinukar ang manungod sa tamang pagresponde kan human and animal health sector sa kaso kan rabies para mas mapakusog ang sa indang espuersos asin kolaborasyon kontra sa padagos na paglakop kan kaso kaini sa probinsya. Presente digdi ang mga local health officer, veterinarian asin disaster risk reduction and management officers hali sa ikaduwang distrito kaibahan ang Legazpi City, Daraga, Kamalig asin nito. Sa ibang baretang lokal, bukas ang Business One-Stop Shop o BOSS sa munisipyo kang Kamalig Albay sagkod sa Enero 20, 2025. Ini ang pinag-anunsyo kan opisina sa pagikan Kamalig Information Office kung saan ang BOSS ang makukuha sa Bungkaras Gymnasium sa Barangay 2 Poblasyon. Ini may katuyuhan na makapagtao ng o kaya kumbinyenteng lokasyon para sa mga individual na maproseso asin makuakan sa indang business requirements kaibanan sa mga requisitos ang kaipuhan para sa pagkaparehistro kan bagong negosyo kaipuhan indang makapag-complain in barangay market engineering as in zoning clearance, sanitary permit, solid waste management completion certificate as in fire safety inspection certificate hali sa Bureau of Fire Protection sa Kamalig. Mientras na para man sa mga ma-renew kan rehistro kan negosyo kaipuhan indang isumitir ang business gross market barangay as in engineering clearance
clearance kasabay pa ang Solid Waste Management Completion Certificate as in ang Fire Safety Inspection Certificate. Kinumpirmar kan Albay Provincial Health Office na wara nin kaso nin diarrheal infection sa anuman ang munisipyo sa Albay sa ibong kan pag-uuran asin pagbaha dara kan shear line. Sa informasyon na ipinaluwas ni Albay PHO, Food and Waterborne Diseases Coordinator, Attorney Anthony Ludovice, sa paagi kan Provincial Information Office, maigotan sa idang koordinasyon sa mga Rural Health Units o RHUs asin City Health Offices para ma-monitor ang food and waterborne diseases. Katakod kaini sa giraray na tinaawan niya nin doon, ang importansya kan pagpakulo nin tubig asin paggamit nin chlorine tablets para masiguro na malinig ang iinumo na tubig. Kasabay kaini pigbabantayan maninda ang posibleng pagbutwa kan kaso nin influenza, leptospirosis asin dengue. Sobra sa 1.3 billion pesos ang pigtagama kan Department of Agriculture o DAB call sa irarom kan Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF para sa sobra 186,000 na paraoma sa riyon. Inanipig ginagiras na impormasyon ni DAB call spokesperson Lovella Garin sa ginibong press conference kasuhapon kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol kung saan pigpaliwanag niya na mga kwalipikadong paraoma na makakapagrehistro sa Register System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA asin may piguuman na 2 hektarya makakaresibinin 5,000 sagod 7,000 pesos. Sinabi ni Guarin na ang pag-release kan pondo mapuon sa primerong quarter kan taon asin sa presente na sa pag-verifikar na sinda kan listahan kan matatawan kaini. Makondukta nin pilgrimage of the Jubilee Cross and Procession an Parokya kan Barcelona sa munisipyo kan Barcelona, Sorsogon sa aga Enero 12 bilang pagsuporta sa Jubilee Year Celebration 2025. Ini ang pinag-anunsyo sa paagi kan Barcelona Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kung saan ang prosesyon ang pupunan sa Kagang Chapel sa Our Lady of Peace and Good Voyage pasiring sa St. Joseph Parish Church. Dahilan kaini, nagkapirang tinampo ang para mientras na isasarado poon alas 3 nin hapon sagkod alas 5. Kaibahan digdi ang National Road, poon sa Magsaysay Street sagkod sa Fontelar Street. Katakod kaini pig-inganyar ang gabos na mga motorista asin publiko na maghanap nin alternatibong ruta. Nangapodan man ini sa gabos na magpartisipar na magsunod sa mga polisiya na sa indang ipinaglatag para sa sarong ligtas, solemne asin matrangkilong pagselebrar na ini. Mga tugang primerong party po yan kan Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports asin iba pa makalis lamang po kayo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta nakundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa bareta niya to sa Lado Nasyonal, nabawasan ang numero ka mga Chinese tourists na nagbisita sa nasyon kan 2024 matapos na suspendiron ang pag-issue ng electronic visa sa mga ini. Sa bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco na nakaapekto sa Chinese tourist arrival sa nasyon ang pagsuspendir sa pag-issue ng electronic visa apera pa sa geopolitics na kinakatubang kan nasyon sa China. Sinabi ni Secretary Frasco na gikan sa 1 milyon na tourist arrival durante kan panahon ng pandemya, nagbabae ni sa 300,000. Dahil man masabi kan Secretary kung nakaapekto sa Chinese tourist arrivals ang pagkapasarado kan gabos na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Pilipinas dahil wala pa sindang ginibong pag-aadal may kinaraman digdi. Aminado si Frasco na dakulao na hagyat sa DOT ang negatibong resulta kan sa indang target dahil tapos na ang pandemya asin imbis na magitaas ang turismo sa Chinese na bawasan pa ini. Sinabi kan opisyal na dinobling unyan kan DOT anis persos na madugangan pa ang mga dayuhan na turista na nagbibisita sa nasyon lalo ng unyan na 2025. Sa unyan nangingenot sa dakul na numero ng mga turista na nagbibisita sa nasyon anhali sa South Korea sinundan kan US tourists asin Japanese tourists. Isinumitir sa Kamara de Representantes ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang resolusyon na may kamauotan na suspenderon ang pag-itaas kan contribution rate kan Social Security System o SSS na pupo na ng ipautob ngunya na bulan. Sa House Resolution 2161 ni Rodriguez, hinagad man kaini sa SSS na isa publiko kung gurano ang sweldo asin mga bonus na naresibikan sa indang mga opisyal. Sigon kay Rodriguez, ang dagdag na 1% sa contribution rate makakadugang sa pasanon kan mga empleyado sa pribadong sektor na nadidipisilan sa umento kan presyo nin mga barakalon. Sinabi kan kongresista na bago mag-itaas nin singil, ang dapat nagibuhon kan SSS iyo ang pakusugon ang koleksyon kaini. Sa irarom kan Social Security Act of 2018 o Republic Act 11199, ang premium contribution iitaas sa 12% kan 2019, 13% kan 2021, gigibuhon na 14% kan taon 2023 asin 15% ngunya na taon. Sa pag-itaas ngunya na taon, ang employer ang masalo sa 10% asin ang empleyado kakaltason ang 5%. Ipinunto ni Rodriguez na kan
2023, ang net income kan SSS nasa 83.13 billion pesos na mas halangkaw sa target kaining 51.06 billion pesos. Ipinahayag na House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ang tamang polisiya na ipinapautob kan Administrasyong Marcos ang nagbubusol kan paguswag kan nasyon na sinagkrian ng mga malalaogan na trabaho ka mga Pilipino. Ini ang reaksyon ni Romualdez sa ipinaluwas na preliminary data kan Labor Force Survey kan Philippine Statistics Authority o PSA kung sa nagbaba ng 3.2% ang unemployment rate kan Nobyembre 2024 na masababa sa 3.9% na nairehistro kan Oktubre 2024 o pagbaba nakatumbas nin 1.66 milyon na Pilipino. Nagbaba man ang underemployment rate ni na nairehistro sa 10.8% gikan sa 12.6% sa kaparehong panahon sigon sa PSA. Hinagad man ni Romualdez sa mga daing trabaho na magkuhan in training o retooling courses na pigtatangro kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Siniguro man kay ni napadagos na tatabangan kan Kamara de Representantes sa Administrasyong Marcos para ma-monitor ang pagrambong kan ekonomiya asin mga trabaho asin magkrear ng dagdag pang trabahong malalaugan kan mga obrerong Pilipino. Nag-ofrecer nin 44 na massive open online courses ngunya na taon na libre ang University of the Philippines Open University. Ang mga makakatapos kan mga kurso makakakua nin mga e-certificate na pwedeng isabay sa mga resume bilang 16-hour na training. Ang mga courses na pig-ofrecer ngunya na taon, kumpuesto kan mga minasunod. Sa bulan nin Enero, Basics of Resilience, Hazard and Risk Assessment Fundamentals, Overview of Policies and Strategies for Climate and Disaster Resilience. Sa Pebrero, Tampok and Social Entrepreneurship, Principles of Graphic Design, Creativity and Innovation. Marso, Introduction to Open Distance E-Learning o ODEL, Strategic Planning in Open Distance E-Learning, Understanding the Child Better, Resilient Strategies Across the Four Pillars, Introduction to Biodiversity Mainstreaming and Approaches in the ASEAN Region, Strategies and Best Practices on Mainstreaming, Biodiversity and Agriculture, Policy Development and Governance Supporting Agro-Biodiversity as in All Essentials, Theory and Practices. Sa bulan nin Abril, ang mga courses offered iyo ang magiging mapanuring butante at mamamayan. Introduction to Technology for Teaching and Learning, Introductory Course on Contact Center Services, Quality Assurance in Open Distance E-Learning, Legal Support in Open Distance E-Learning, Legal Instruments for the Protection of Children, Script Writing for Educational Video Materials as in Project Management. Dakol pang libreng online courses ang pig-ofrecer kan UP sa mga bulan nin Mayo sa Disyembre na talagang pinili as in magiging dakol o dakulang kaaraman sa mga ma-avail kaini kasabay ang mga AI in Education. Para sa iba pang detalyes, pwedeng magbisita sa website kan UP Open University. Nahulog na sa kamot ka mga otoperatiba kan Bangko Sentral kan Pilipinas o BSP an sin kan pulisya ang 5 miyembro kang grupong nagigibo ng singsing na halis sa 10 pesos na coins sa Paliton Beach, San Juan, Siquijor kanagagingal daw. Sigon sa BSP, pigpapabakal na sa kantidad na 1,500 pesos ang kada saro sa mga gibong singsing halis sa sinsilyong 10 pesos. Sinabi ni Mark Fajardo, Senior Investigation Officer kan BSP Payments and Currency Investigation Group na nagkukundukta sindanin test buy as inadiskubring nag-offer ang mga suspetsado sa mga foreigners. Pigsasabing kayang gumibok ang grupo ng singsing sa laog sa naning 40 minutos. Sa investigasyon, nagluluwas na nakakagibo ang mga suspetsado ng 20 sa good 30 na jewelry rings halis sa 10 pesos na coin na ini. Rarauton ninda ang coin, tatanggalon ang inner core asin magibo sindaning singsing halis sa inner core. Mantang nagdedelensya nin maabot sa 50,000 pesos ang kada aldaw ang grupo. Mampangman sa kasong pagsuhay sa Presidential Decree 247 ang mga suspetsado dahil sa pagraot ninda kan mga legal tender coins. Mantang nasa kustudya naman kan San Juan Municipal Police Station sa Siquijor ang mga nadakop na suspetsado. 5 anyos na aki, pang-atleta, ang mapahiling nintibay sa saindang primerong pagsabak sa powerlifting event. Ang 2 aki na atleta iyo si Daani Yet
ni Hotri na may lahing Pilipino-Indian asin Quinces Johan Cruz na maalsa sa Girls Developmental 31 kilograms category sa 2025 National Inter-Schools and Novice Cup Powerlifting Championships sa Santa Lucia Mall sa Cainta, Rizal sa Enero 17 sa Good 19. Inian ka enot-enoting may nag-entra na o may maentra sa kompetisyon kan Powerlifting Association of the Philippines na pinakahobeng na atleta na babae sa 31 kilograms category na mga 5 anyos pa sana. Saro ini sa pagtabang kan Philippine Sports Commission sa mga grassroots program para makadiskubre nin batang Pinoy na pwedeng ilaban sa Asian Championships, World Championships asin Olympics sa mga maabot na aldaw. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, inatulan na si US President-elect Donald Trump nin unconditional discharge dahil sa iyang conviction kanakaaging taon nin 34 counts ng business fraud. Ang kaso may kinaraman sa hush money payment kay adult star Stormy Daniels para masilensyo ini kan 2016 presidential campaign. Ang unconditional discharge nangangahulugan na day makukulong, papagmultahon o maampang nin probation si Trump pero mantinido pa man ginarian sa iyang conviction asin magiging saro siyang convicted felon. Pigrekomendar kang prosecutors ang nasabing sentensya bilang pagtataon ng respeto sa opisina kang presidente asin ang nakatalaan na inaugurasyon kay ni. Nagatindir sa virtual hearing si Trump sa pagdangog sa New York gikan sa iyang harong sa Florida. Sinabi ni Judge Juan Merchan na dai siyang pigpapaboran maski anong posisyon man ni sarong tawo sa gobyerno. Pigkukonsiderar pa ni Merchan na ibang klase ang kaso dahil manadidipisilan sinda para mailuwas ang nasabing kaso. Magiramduban na kan Enero 3, 2025, ibinasura ni Judge Merchan ang hirit kang kampo ni Trump na ibasura man ang kaso dahil sa panggana kani sa eleksyon kan Nobyembre. Baretang sports, dai nawawaranin paglaom ang Magnolia Hotshots na makalaog sa playoffs. Kan PBA Commissioner's Cup, ini matapos na daugon ang Terra Firma Jeep sa score na 89-84 sa kawat na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium. Pinanginotan kan import na si Ricardo Ratliff. Kan Magnolia, ang pagana na nagrehistro nin 32 na puntos asin 14 na rebounds, mantang si Zaf Lucero, igwang 14 puntos asin 6 na rebounds. Nasayang man ang nagibong 22 na puntos ni Stanley Pringle asin 14 puntos kan import na si Brandon Edwards para sa Jeep, mantang 3 puntos sana ang nairehistro ni Terence Romeo na iyo ang primerong kawat niya sa Jeep. Sa tuyang bareta sa Sciences and Teknolohiya, Arcteryx na pod sa imbensyon sa Estados Unidos sa sarong pantalon na makakapagtaon ng robotic assistance sa si isayman na personang may maluyang tuhod asin maedad na, alagad mahilig pa manggiraray na mag-hiking o magtukad-tukad sa mga bulod. Nakakapagpakusog pinik ang mga joints, lalo na nasa tuhod. Ginibini sa pagikan inobasyon asin durability para sa exploration ka mga tawo. Sa ngunyan, minaabot na sa 15,000 ang nagpapabaw na ipabakal kay ni sa Amazon. Istorya na iiba. Inapod na Uncle Praise ang sarong 43 na lalaki sa Japan dahil sa kakaibang hanap buhay kaini na pagtaonin pag-umaw o compliment kan mga tao kasalida nin kwarta. Nawa ranin trabaho si Uncle Praise dahil sa sobrang pagsusugal asin winalat siya kan sa iyang pamilya dahil dai na nakakapagbayad nin utang. Sinabi niya na ang pangiturugan niya ang maging street performer, alagad wara siya nin talento. Bitbit ang karato lang may surat na I praise you so much, nagpuon siyang maglibot sa Tokyo para magtangro nin kakaibang serbisyo. Paliwanag ni Uncle Praise, ang mga pag-omaw o compliment ang makakatabang para mabawasan ang kamunduan kan mga tawo. Sa presente, sa kada pag-omaw na ipigtatao niya, minaabot sa 10,000 yen o kapareho nin 3,600 pesos ang sa iyang aldawan na income, dahilan para maging viral siya sa
internet dahil sa pagtaunin positibong mensahe sa iba. Enero 11 kan taon 1897 o 1897 kang ginadaan ang 13 martires kan Bagong Bayan matapos na dinarakop dahilan sa kasong treason as in sedition. Magkatapos man ang sigaw sa Pugadlawin. Ang sigaw sa Pugadlawin naging dahilan o dalan para kay Andres Bonifacio, ang founder kang katipunan kay banan iba pang miyembro kay ni asin ginerisi ang sendang mga sidula na nagsimbolo sa sendang determinasyon na labanan ng pananakop kan mga Kastila. Kaibanan sa 13 martires na ginadaan sa Bagong Bayan o Luneta ngunyan, sinda Numeriano Adriano, Domingo Franco, Moises Salvador, Francisco L. Rojas, Jose Dizon, Benedicto Nihaga, Jeronimo Cristobal Medina, Antonio Salazar, Ramon A. Padilla, Faustino Villaruel, Braulio Rivera, Luis Enciso Villaruel, asin Estacio Manyalak. Mga tugang, yun na po ang kabilugang sa tuyang alas 12 mga bareta at tinipan na kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa pangaran ka sa tuyang mga kaibanan sa pagsurat kang bareta, Angel Mustasa. Down man sa News Base na Jenny Machu Baleran, asin Mary Joy Jaresco. Lado Technical, katuwang tapo dyan si Kuya Nems Flora. DCGB Social Media Department dyan si Jerome Nico Martinez. Sa pangarang kambilog na tropa ka Mega Force Patrol, mga tabagan-tabay niya sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel asin sa DCGB Live App, siring man sa nakatune in sa 729 kHz sa pitan kan mga radyo. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga dalakulang